Mi ta kere ku niun hende no ke ta responsabel ku e pa mi falta algu a sosodé. Kimente si nos respetá tur e e bòrchinan, ke e lusnan, nos tur lo lo pasa, lo sosodé. 36 aña di mi bida m'a dedica na trabou di polis. M'a sirbi e comunidad di Antillas for di 1985 te cu 2020 cu mi a pone mi badge riba mesa. Y tambe bo a atende cu trafico? M'a atende cu derasto un ramo di trabou policial, vooral casonan na momento cu nan bira serio. Cual eseinan ta esnan cu m'a atende mas tanto cu ne. Relaciona cu luz cora e por ta zona tiki, esaki ta eigenlijk e 1% di tur e dalmentonan cu ta sosode riba Corsou. Nos tin un totalidad di 12,000 dalmento pa aña, cual nos por kibra na 1,000 pa cada luna. Dje 1% aki mi por papia cu por ta 40 tabata ta pasa riba luz cora. Pero mi ke pa concientisa cu e por ta zona tiki, pero e 40 aki ta por ta esnan mas grave cu a sosode den dalmento. Atrobe, Kòrsou tin un kantidat di 35 dalmentu pa dia. Anto, e, e, pa un isla chikitu manera nos aki, e por ta, e ta hopi eigenlijk. Pa nos e situashon aki ta un situashon hopi serio i hopi peligroso i mester bisa ku hustamente komo tráfiko ta un di e puntonan di atenshon di nos, nos ta hiba kontrolnan dirigí riba e fenomeno aki. Pasobra e situashon aki ta un situashon hopi peligroso. Respetá e bòrchinan di preferensia, e lusnan, e ta hopi importante. No ta pa por nada nan a pone nan, ta pa yuda guia e tráfiko i evitá ku tin mas aksidente. Mi ta kere tur hende tende sifranan nan mes, e ta zona hopi, e ta hopi pa un isla chikitu manera nos ku nos ta aki. Ku tin 35 dalmentu ongeveer. Atrobe lei ki yega 50. Nos aki tin 54 dalmentu komo máksimo ku den ami su ami personalmente a eksperensiá na forenses. 54 dalmentu riba un dia. For di binti 22 m'a kuminsá aktivamente ta post grabashonnan di korementu den lus kòrá riba nos kareteranan lokal i ta post nan riba medio sosial. Pakiko mi ta hasié? Komo un konsientisashon pa e pueblo ku e ta un fenómeno ku ta sosodé supstrukturá. Den prinsipionan di tráfiko tin un tin un kos ku nos ta yama un vertrouwensbeginsel, un prinsipio di konfiansa. Na momento ku un usuario di tráfiko mira un lus bèrdè, e mester tin e konfiansa e via ku ta krusa kuné ta mustra un lus kòrá. Anto ku e vehíkulo ku ta bini di otro lado ta pará na lus pará ei na modo ku e por pasa. Anto e vertrouwensbeginsel ei tin un par di aña kaba ku el a sufri hopi daño den komportashon di nos tráfiko. Hopi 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 daño. Bo ta mira tambe mesora un adaptashon. Hopi usuario di kaya na momento ku nan lus bira bèrdè nan no ta sali bai mesora. Nan ta warda un ratu. Anto kaba nan ta bai. Bo ta mira ku hopi bia e pasamentu di lus kòrá na sierto krusadanan ta bo por ta hasié mes strukturá. Hopi hende ta konfundí un kos hopi importante. Pasobra esei hopi bia segun estudionan ku SWOF a yega di hasi. Loke ta importante bo tene kuenta kuné ta kon largu bo fase gel, segun lei, oraño den práktika, e lus oraño ei, kon largu e fase ei ta, anto ki nifikashon, ki interpretashon bo usuario di tráfiko ta duna na dje. Nos tin un par di lus di tráfiko akinan, riba kareteranan kaminda ta permití hende kore 80. Ta dos kos ku no ta bai ku otro, 80 kilometer ku lus di tráfiko no ta bai ku otro. Pa bo hasié tòg. Bo tin ku mishi ku loke nos ta yama bo bo geel fase, e durashon di bo geel fase. Anto ora bo durashon di bo geel fase bira largu, e hende ta wòrdu di challenge. E ta wòrdu di challenge dor di e vehíkulo su tras ku ta bini ku un velosidat, so el a kustumá na e sitio ei, ey e geel ta largu mi por sigui bai. Anto esei tin di aber ku e interpretashon ku ta wòrdu duná den pueblo na e geel fase. E fase geel òf oraño No ta un ekstenshon di bo fase bèrdè. E no ta. E ta un prinsipio di bo fase kòrá. Ku otro palabra, bo tin un obligashon di para bo vehíkulo na momento ku e lus bira gel, oraño, den práktika. Anto lei ta bisa si bo no por logra para pasobra e distansha entre abo ku e señal kaminda bo tin ku para no ta sufisiente, bo tin mag di kontinuá. Ku otro palabra, e fase gel ta un fase ku en prinsipio ta un antisipashon riba e fase kòrá. Bo no mester mir'é komo un ekstenshon di e parti bèrdè. Anto e último ei ta loke mas mi ta sinti e interpretashon di nos usuarionan di kaya ta. Awor, kiko ta pone un outomobilista ta skohe pa pasa den lus kòrá? Eh, mal kustumber. Mal kustumber, e libertat pa hasié sin konsekuensia, pasobra hopi biaha hende ta hasi kos pasobra no tin un konsekuensia mesora p'e. En bo tin mane schot gaat weg aki, ta un djesnan ku ta e topnan na Kòrsou. Unda e spotnan ta? Ok, number uno nos tin schot gaat weg, bo por partié den kuater en bo tin noord, west, oost ku zuid. Tur. Eigenlijk tur, pero noord esun mas mas duro ke men e direkshon di bin go fei Goisco. Men tur hende ta biniendo bo bisa di pabou bin pariba bo bin dalment deri tur hende ta mane esaki ta riba un djaluna pa mi specifica mas miho riba djaluna spata ku noord esun mas ku e dalmentonan ta sosode korekto. Djei bo tin Rooseveltweg tambe ta unu bo tin Santa Rosa anto bo tin Caracas Byweg eigenlijk ta e kayanan mas largonan ku nos tin na Kòrsou eseinan ta esnan mas kayente manera nos ta bisa anto esnan ku ta sosode mas tantu dalmentu riba dje den e partinan di meinta, merdia ku atardi. Na momento ku e lus kòrá ku un ta pasa den dje ta nifiká ku un otro persona tin e lus bèrdè e ta pasa den dje i e chèns ta hopi grandi ku aksidentenan por keda okashoná. Kiko ta pasa ku un persona ya kaba a yega haña un but ku el a pasa den lus kòrá? Keme el haña un but, e di dos but, e ta sigui haña but ke ta bai? Lamentablemente e personanan ku ta pasa den lus kòrá hopi bia nan ta nan ta e mesun personanan ku ta sigui haña but. Dus bo tin den e kaso aki bo ta bisa nan ta resibi bista pasobra kada bes nan ta haña but pa e mes un un infrakshon. Dus nan ta kore den lus kòrá e kos a bira un un kustumber kaba ku semper nan ta sigui pasa den lus kòrá. Na momento ku bo haña diferente but tras di otro, tin hopi chèns e ora ei ku bo ta haña un dagvaar i bo lo mester presentá den korte i hues por disidí e ora ei ku bo ta haña un kastigu di prizòn i ya dependé di kuantu biaha bo pasa den skorá i e otro infrakshonnan ku bo kometé e kastigu di prizòn ta wòrdu stipulá. Si ta hende muhé, si ta hende hòmber, si ta menor di edat òf si ta hendenan di edat un tiki mas avansá. Tur. Tur. Bo ta mira tur edat, bo ta mira tur tipo di vehíkulo, bo ta mira te asta vehíkulonan ku ta, laga nos yama nan opvallend, den sentido ku nan tin emblemanan di empresanan riba dje, un kos ku den pasado no tabata sosodé fásil. Dus vehíkulonan rekonosibel. Hasta nan ta pasa den lus kòrá, bo bisa strukturalmente. Ku no tin ningun motibu hustifiká pa nos pasa den lus kòrá. E motibu prinsipal semper ta bai ta ku e nan no ta poniendo atenshon riba tráfiko. Ke men di, si nos bon papia di e dalmentu nan manera mi a bisa nos tin 12.000 dalmentu pa aña, kual ta bin bira mil pa luna. Un 75% dje dalmentunan aki ta motibu ku hende no ta poniendo atenshon. Atrobe, kiko ta no poniendo atenshon? Nos por papia di bo tin bo telefòn, alga sosodé den banda bo a bira wak, bo ta tin un diskushon ku bo pareha den outo, ke men mi ta papia dje kasonan ku a kòmporse ka nos mes. Anto, hopi dje eseinan ta e motibunan. E di dos por ta preferensia. Ke men di wak e preferensia, e lus kòrá nan tambe ta eigenlijk preferensia. Si bo mira e lus oraño, ta nifiká la mi dera tròt pa mi pas'é, ta nifiká la mi slow pa mi wara paso mi ta bai pèrdè mi chèns di por pasa. Anto di tres ta bai ta e parti di abnormal maneuver, ta nifiká ku un otro hende ku ta parti dje tráfiko a hasi algu no normal ku a okashoná ku ami por a bai desviá p'e bai dal den un otro vehíkulo, un pipa òf a bai kai den mondi, tur eseinan por nos ta yama komo un aksidente tambe. Tin un plan pa den futuro pa hisa e but òf kastigu? Bon, hopi nos ta, manera nos a bisa, e echo ku e hendenan ta pasa den lus kòrá i sigui hasi esaki. Si e but ta mil eldo of 2000 eldo mes, nan ta sigui hasiele. Sur cual nos ta urgi e pueblo, urgi tur automobilista pa nan cambia nan comportacion den trafico. Locual ta pasa ora un luz ta berde of ora un luz ta cora, e persona cu ta den cu tin e luz berde ta confia cu e por crusa e cruzada. Dus e por ta e no ta bay wak pariba, wak pabou, wak cu tin auto ta bini. Dus e ta confia cu e luz ta cora pa e persona y e por pasa. Na momento cu esaki no ta e caso, accidentenan y hopi bia cu causanan fatal por pasa. Tin maneranan sumamente eficiente cu bo por halsa e control di luz di trafico. Na e momentonan aki, tur loke ta control di trafico ta sosode den e ambito di ley penal, nos ta yama strafwetomgeving. Bo por hacié sumamente mas eficiente door di move e parti di control ey pa bo ambito di ley publico, dus bo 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 parti di di administratief recht. Pa di cambio simpel den ley, sumamente simpel, anto bo ta usa metodonan electronico caminda bo ta detecta e infraccion, anto e bestuursorgaan directamente ta haci e e e sancion na e persona cu ofende e ley. Dus bo ta kere ku mester bin ku teknologia nobo. E teknologia t'ei. Teknologia ta presente riba Kòrsou for di 2013 minimal. Promé ku esei tambe ta tin intento pa e teknologia t'ei. E legislashon pa bo hinka e teknologia den funshon, esei no t'ei. Si lokual Ministerio Públiko ta hasi, e por bin ku proposishonnan i esakinan ta wòrdu mandá pa Parlamento i Parlamento e ora ei mester tuma e desishon ku ta adaptá e lei. Hasi el e mas pisá ku di manera ku e ora ei por ta esaki lo por frena e pasamentu den lus kòrá. Edukashon ta mará na kampaña. Tur loke bo ta hasi, informashon, fluho di informashon pa pueblo mester t'ei. Loke nos ta hasiendo awor aki por ehèmpel mester t'ei. Bosan tambe tin un ròl den dje. Edukashon ta kuminsá afei na skol. Lamentablemente den nos siklo di enseñansa kaminda nos tin un leerplichtwet ku ta kubri for di ora un hoben tin kuater aña, un mucha tin kuater aña, te ora e hasi diesocho aña, si entretantu e no hal minimal un vsbo. Den henter e kuríkulo di enseñansa ei no tin nada di tráfiko. Ora e mucha den grupo shete e ta haña lès i pasa un eksamen ku ta e eksamen di Asosiashon di Tráfiko Sigur. E no ta obligá. Tin skol ta skohe ku nan no ta sier. Ku otro palabra, si nos tin ku papia di edukashon integral di tráfiko den nos enseñansa, na e momento aki e no t'ei, e no ta obligatorio. Dus, si bo no bini ku un kampaña, manera bo ta menshoná ei, ku ta kuminsá for di ora e hóben ta Bereikbaar voor de taal, aksesibel via lenguahe, ku bo ta siñ'é tráfiko strukturá den forma korekto for di chikitu, hamas i nunka lo bo yega na konsientisashon. Awor aki mi ta bisa bo, manera promé ku entrevista aki mi a menshoná bo, na kaminda pa kinan mi a konstatá shete infrakshon di lus di tráfiko, pasamentu di lus pará. Shete. Na shete, na sinku diferente krusada, shete infrakshon. Kiko esei ta bisa mi? Ayera, yawe mi inta front page riba diferente matutino, bo por distingui ku den e komunidat aki un persona a pèrdè su bida den tráfiko, anto ku kousa prinsipal tabata korementu den lus kòrá. Di bia ta bai aki mi mas sentido pésame na famianan ku a keda tras. Forsa ku boso nan pèrdida. Si ayera mes N'e mesun cruzada caminda e cos ya pasa, un par di ora despues m'a pasa einan y m'a constata pasamento den luz cora y manera mi ta bisa bo awe mainta shete, e ta bisa mi algo di e compas moral di e pueblo aki. Ni morto den trafico causa door di luz cora no a cambia e comportacion awe p'e mesun fenomeno peligroso ei. Basta riba nos calculo e ta zona e ta hopi grandi atrey. Na Corsou un averahe atrobe mi no por duna exacto e cifra pero nos di Forest por conta cu nos tin un 105.000 auto riba nos isla di cual 30.000 no ta sigura. Atrobe mi no sa dje autonan cu ta para den cura di hende cu nan no ta coriendo keseinan pero mi ta papiando di cu. por ta ta riba kaya ku nos a dal of zo. Kende ta un un aproksimashon mas o menos, mi no tin e sifra eksaktamente. Pero si nos bai bek na e 12.000 ku mi ta splika di dalmentu, 3500 di nan no tin seguro. Mary, nos ta bai para bo por bisa na un 8000 i piku so ku ta sigurá. Anto 3000 outo no sigurá. Atrobe tin dalmentunan ku tin mas ku un outo, dos, tres, kuater. Ke men mi pon e tres outo sigurá, un no. Òf dos no, un si. Ke men di e ta varia, pero ongeveer un 3500 outo ei riba nos isla ku ta dal diariamente no tin seguro. Òf si nos kere modo di bisa e 35 outo ku dal pa dia ku bo ta registrá, kuantu di nan mas o ménos no tin papel pa dia? E ta mesun ku e ta keda na e 27%. E ta keda na binti, sorry, 28%. Ken 28% di e 35 ei, mayoria bia no tin, no tin seguro. Tambe nos mester bisa ku nos ta hasiendo kontrolnan dirigí riba e fenomeno aki. Lamentabelmente mi tin ku bisa si ku hopi bia miembronan di komunidat mes ta manda app den sierto gruponan indiká ku aki aya tin un kontrol polisial ta tuma lugá ku ta hasi e efektividat di e kontrol ménos. Korekto, despues di e kampaña Kita Tur, nos por bisa ku en bèrdat e komportashon di kuerpo polisial a bira hopi mas atento. Ke men di una bes ku nos informá semper nan ta na sitio, si tin algu ku e un dokumento ku ta di no ta na orde nan ta yega hopi mas tantu ku komo antes. Ke men oki e polisnan ta hopi mas aktivo huntu ku forense na e dalmentunan. Kompará ku paisnan afó, Bo ta kere lo tin algu ku nos por kopia fe afó ku nos por apliká aki na Kòrsou pa yuda ku pasamentu di lus kòrá? Bo no mester inventá wiel, e wiel ta inventá tur kaminda kaba. Nos no a inventá lus kòrá tòg. Lus kòrá nos a trese fe djafó. Wèl, tur loke tin rondó di dje nos por trese fe djafó. I manera mi ta bisa bo, e teknologia t'ei, e legislashon mester kambia. Trouwens, m'a bai laga konseptonan pa e legislashon ei atras promé ku m'a bai. Kua ta e kastigu ku bo ta kere un persona mester haña ora ku e pasa di lus kòrá? Kiko ta spreek aan bo komunidat? Nos papia di kastigu, kastigu ta achteraf. Mi no gusta papia di achteraf. Ban pensa ku otro den prevenshon, konsientisashon i prevenshon. Pasobra ki kastigu ku bo duna un persona, e señora ku a pèrdè su bida ayera, e no ta bini bèk. Bon, e mensahe ku nos tin pa konsientisá pueblo ta, Realisá bo mes ku un òf dos sekònde pasa den lus kòrá ta nifiká bo ta pone bo mes bida na peliger i bida di otro usuarionan na peliger. No laga unu òf dos sekònde ku nos tin ku tuma pa warda e lus bira bèrdè bèk pone ku nos ta haña nos den situashon ku nos ta haña nos enbolbí den aksidentenan. Ku ta trese leshon kuné, te asta por ta nos ta keda deshabilitá, kai for di sistema laboral i finalmente hiba kalidat di bida di nos mes i di henter nos famia atras. Nos ke konsientá pueblo pa respetá e lusnan, pasobra atrobe mi ta kere truenta, mi ta tende ku kada bes ku pasa den lus kòrá algu grave sosodé. No ta manera ku a si dos auto touch, semper ta e auto ta kiba kompleto, hendenan ta na poli gravemente heridá. Ke men di. Si nos ban respetá esaki nos ta evitá e dalmentunan aki tambe. Di e otro un banda, mi ta haña ku e sifranan na Kòrsou di e outonan no segurá ta hopi altu. Atrobe 30.000 outo no segurá e ta e ta haltu. Atrobe seguro ta yuda pa bo mes. Atrobe ora bo dal na su outo bo ta baña bo den un kore kore kon mi ta drecha na su outo. Si bo ta segurá bo no tin ku wòri kesei pasobra bo seguro ta kòver e mesora. Ke manera esaki ta un alivio pa e pueblo tambe i pa esun ku. Vamos bisa no tin falta pasobra pero bo dal e kos tin mai bira un problema pasobra si bo no tin seguro kon mi ta hemi sen kiki kiki kaminda si nos tur lo ta segura e bida lo ta un tiki mas smooth ke men di mi rekomendashon ta ban respeta e lus di trafikonan esnan ku no ta segura por fabor bai pa segura bo outo e ta yuda bo mes tambe. E mensahe di OM pa pasamentu di lus kora ta no hasiel di niun manera. E sinku minuutnan ku bo ta gana èkstra por ta ku bo pasa den lus kòrá, por ta bo por a daña henter un hende su bida dor di kousa un aksidente djis pasobra bo mester a yega sinku minuut mas mas promé na e lugá. Si bo tin purá, purba di sali kas un tiki mas trempan i no pasa den lus kòrá. Bo ta hunga ku bida di otro hende i di mi. Bo ta hunga ku bida di otro hende i di mi. E fase kòrá no lus di tráfiko, ningun kaminda na Kòrsou e ta mas ku 2 minüt. Ningun kaminda na Kòrsou. E ta mas ku 2000. Si bo tin oportunidat awe pa bo por bin ku un solushon, kiko Tico Ruiter ta kuminsá atendé kuné pa bin ku un solushon pa pasamentu di lus kòrá? Edukashon. Edukashon. Manera mi a bisa bo awor ei, kaminda e kompas moral ta awor aki, nos tin kuminsá traha riba esei.